Nanay, pang-eskwela na liwat buwas. Nga bata, kay eskwela gad, balik ikaw gindidid-an. Eskwela. Kay nanay, atbag naputol na liwat an kabilay. Sus, kadi, kadi, kadi an sus nga bag, ibutang didi, kay ako nina pagtatahion. Ah, si nanay, kada naman la iton tuig nga ak bag gintatahi. Tikang pakson san daycare. Nga bata, kay kaya pa man remedyohan. Kay halipot na an kabilay, di na nga inaaga nakbutkon. Kay maiton kay makinaon ka luto, hasta kulawi kay ana, mala ka na la hin Intsik nga bundala. Paliti na gad la ak, nanay, bag to bag-o. Sus, nga bata, magpinanyamyam naman iton siya sin may dila. Mala gud ito, an kwarta pinanmumurot la. Kay magpisar na gad la si tatay san lukad in Marso, nanay, di ka nag-order mo na la ak yana. Kay diin ka man ma-order? Kay didto gad kit, nanay, pag-order kan Auntie Baby Ribadulyalyos, nanay. Ito bugto ni Auntie Gretel nga Ribadulyalyos liwat, nanay, adto sira sa Amerika. Maupay, nanay, kara mga bag didto kay mga magtibay. Kay tikang pa ito, nanay, sa Amerika. Ah, kaharayo daw. In umabot man ito, diin man sun an pagkuha, aber? Kay dunggan la, nanay, pagkuha san bag doon sa Catarman kan Auntie Lizel nga Ribadulya Espinar, nanay. Aw, mao, mala kumadi la ngay-an ito ni Madi Pawa liwat, si Madi Lizel. Oo, nanay, amigo ito ni Mayor Pawa, nanay. Oo, mao, mao. Nakilala na ak. Oo, nanay, mag-amigo gud iton sira. Ano, nanay, order na ka, nanay? Hala, sige, order ikaw, ha? Kundi mayaong kit mga kondisyones, ha, Buranday? Kay ugad, nanay, nano man an mga kondisyones ta? Tikang buwas, pagmataagap kay ikaw na an magtutug-on, dikan ikaw manhuhugas san ato kinan-an kada kulop, dikan kada Biyernes maghihitso ka san ato panimalay, magkakahig ka didto san ato hawan, ngan ikaw an mamumunak san ato dinhi mga tarapo, ha? Pangimusian mga tarapo. Maito na ak mga kondisyones. Ta, hala. Nano it ginhihimo nga mala ka nagmiminundo? Ayaw pagminundo, kay total naruruyad ka man simbang nga tikang pa sa Amerika. Ah, si nanay man. Ilob ngan pangato. Alamay, paliwa. Ito na mayamyamon. Nag-iilob iton.